Ukatiso Molefe namhlanje ezinba kuzi-3 kaDisemba 2025 ebe-appeara e-Alexandra Magistrate Court. Hayi-ke kuthiwe kusajongwene naleyo into onogada bakhe ngithetha ngebodyguard zakhe ezimbini, enye I think ina 24 years ubuncinci bakhe, because babini bebanjwa ngamaphoyisa, bebanjelwa ntoni iinkalakatha zezibhambe beziphethe, ingathi kuphikwa into bingathi azina permit ezizibhambe, andithanga ilicense ke ndithi ipermit. Kuthe kusesenjalo xa bejonga even imoto le abahamba ngayo kwaphikwa into bingathi idisk yemoto ne-registration plate number ingathi azicorrespond, kwaphawundwa kwa imoto leyo bebehamba ngayo. So that's what happened for uKatiso Molefe nje. So ukufunwa ngamaphoyisa afana noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi akuyo ndlwane yanetha. Siphume kuKatiso sizathetha ngaba be-appear court. Kukhona o-operations manager ne ababakula Thembisa syndicate ye-2 billion bebe-appear ke nabo e-court namhlanje. Akalilanga kanje oyi-1 wabo. Ulile ndabona ba noba itissue ibikhona bokuyophela itissue, ayifuni itissue ezanyembezi eziya indlela bekekhala ngayo. Ukhalile shem, I think uyabona ngokubilanga liya lichona, and kubhlungu because kuzatshonela abalapha ezantsi omaqhuzu bayo yonke lento lena babe besengaphandle bona. Siphume kubo singene ku-minister we-DCS. Uthi akayiboni ncama into ba iza renewer i-contract le eyala G4S eyenza ba makube lula ubuthabo beste escape kula jail. Zininzi nje izinto akamane xa ezithetha, yedwa ndingamlandeli incam, but zininzi izinto xa ezithetha ndibe nako ukuchazeka, ndichazwa nguye, because ingathi ufuna ukusibonisa into ba ijele makube yijele, ingathi ufuna ukuyilungisa impilo yakwela cala lasejele. Siphume kuye, ndithanda nonto akhona na lo we-Action SA apho ke phofu ebeveza into yoba ingathi kwa iTshwane njoba sibhizi ngoBrigadier Julius Mkhwanazi wase-EMPD nje, ingathi kwa iTshwane unayo into ethi ngathi kwa yona i-mafia state. Ukwabona bathi bahalela eyabo iMadlanga Commission, eyabo iCommission iba mayithini mayambe iyophenya kwa ingathi ubuqhophololo benzeka ngapha nabo nje into engasukumi phansi. So kancinci yona iSouth Africa, especially xa ngavimane kuvela abantu abazamane bethetha kancinci iyawulunga iCountry yethu. Asinayo enye iCountry, asinayo inhloso yoba sizahamba siyoba ngama-foreign nationals kwezinye iCountries. Asinayo nje inhloso yokushiya iSouth Africa. This is the only country that we have. Ukuvisitha ayonto embi futhi sizawuyenza leyo, but nje into ba kuthiwe iCountry yethu sesingama-refugees sibaleka into ezabe isenzeka eSouth Africa. Asinayo inhloso, and the only way for uba simeke sure into ezifana nezazenzeki masizilungiseleni ngokwethu iCountry yethu.